Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup na ibadah i rumah sonai homa i gereja on. Model ibadatta ai ma model D bahasa Simalungun, Minggu Exaudi. Hata haporsayaon apostolikum, galanganta boi iserahkon melalui transfer atau persembahan digital. Dear Bapa Inang na maposo, persiapkan hita ma dirita, buka hita ma ibadatta. Riap ma hita jongjong. Ikut hita Roh Ahu hu Bamu, o Tuhanku. O Tuhanku, mangorop ahu manombah Ham. Martaruhon Ham, o Tuhanku, pasusi hata sinamot. Sai husombah Ham, husombah Ham, sai husombah Ham, husombah Ham, Tuhan na pansing, pansing Tuhan. Tuhan na pansing, pansing Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan, sura-surani na mangkabiarisi isuhuni do, itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Puji hita Naibatanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak do Ham na manangihon dilo-dilo ni haganupan jolma. Paeleng Ham ma pinggolMu manangihon pangindoannami. Tonduy Napansing in ma mansorapi uhur ni haganup kuriaMu, ase riap hanami manangihon hataMu, janah ase lambin sintong, janah pitah haporsayaonnami hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407, ayat 1 dan 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata. Jongar hita ma titah ni Naibata na 10 in, na parlobei: Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahkon: Lang malo ganaanmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahan, barang sibalosan. Na patoluhkon: Lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhapukkon goranni. Ingat ma marobuhon ari Minggu in, ibagas na onom arian ihorjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibata do in, lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sihuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut, ampa haganup isini, dob ai marsaran Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Na palimahkon: Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon: Ulang ho mambunuh. Na papituhon: Ulang ho marbangkis. Na paualuhkon: Ulang ho manangko. Na pasiahkon: Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasampuluhkon: Lang malo uhur-uhuran rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in: Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu bani na marribu-ribu sagala na marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahKu in. Riap ma hita mangindo. Pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amin. Mandoding ma hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 234, ayat 1 das bani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, anjaha parholong ni atei hubani hanami ganup jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubennami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami, hape bani pargoluhonnami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in hubennami. Gati do hanami mardomdom, marsumbil ronsi marapas ni uhur dompak hasomannami, hurang do homa hanami manlumbahon hasomannami bani parlaho na hurang dompak hanami. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih, gati do lang marpangguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami, na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sasap Ham ma ganup dosanami in, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang mago haganup na porsaya Bani, tapi ase manggoluh na sadokah ni dokahni Bani. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita, puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 79, ayat 1, 2, pakon ayat 5. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 17 ayat 6 das hubani 19. Domma hupat hun dunia on. Ham hinan do simada sidea, anjaha ibere Ham do sidea Bangku, iramotkon sidea do hataMu. Sonari, domma ibotoh sidea na hun Bamu do haganup na binereMu in Bangku, ai domma huondoskon bani sidea hata na binereMu in Bangku, domma ijalo sidea hata in, anjaha torang ibotoh sidea Ahu bingkat hun Bamu, anjaha domma porsaya sidea, Ham do marsuruh Ahu. Hutonggohon do sidea, sedo dunia on hutonggohon, sidea on do na binereMu in Bangku, ai Ham do simada sidea. Anjaha sagala na adong Bangku, na adong Bamu do in, anjaha na adong Bamu, na adong Bangku do in. Anjaha domma marsangap Ahu ibagas sidea. Seng be i dunia on Ahu, tapi i dunia on ope sidea, anjaha na roh ma Ahu marayak Ham. Ham Bapa na mapansing, ramotkon Ham ma ibagas goranMu sidea na binereMu in Bangku, ase sada sidea songon Hita. Sadokah rap Ahu pakon sidea, Ahu do maramotkon ibagas goranMu sidea na binereMu in Bangku, anjaha hujagai, gabe seng dong na magou humbani sidea, sobali jolma magou in, ase saud hata ni surat in. Tapi na roh Ahu nuan marayak Ham, anjaha ganupan in husahapkon, sanggah i dunia on ope Ahu, ase gok bani sidea malas ni uhur na Bangku in. Domma huondoskon hataMu bani sidea, sogam do uhur ni dunia on bani sidea, ai seng humbani dunia on sidea, songon Ahu na so hun dunia on. Seng hupindo, ase buatonMu sidea hun dunia on, tapi ase iramotkon Ham do sidea dompak pangagou. Seng hun dunia on sidea, songon Ahu na so hun dunia on. Papansing Ham ma sidea ibagas hasintongan, hataMu do hasintongan. Songon parsuruhMu Bangku hu dunia on, sonai do husuruh sidea hun dunia on. Hupapansing do diringKu mangkopkop sidea, ase gabe pansing sidea ibagas hasintongan. Amen. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita bani buku Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. Tuhan Naibatanta, haganup kuria ni ase manjalo haluahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta i, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa na sasada in, Bapa pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Naibata Jesus Kristus na sasada in, Anak na sasada in Naibata, na itubuhkon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, lang itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonSi do ijadihon haganup, halani hita jolma pakon haluahonta do sursur, ala gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliapan, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita si Pontius Pilatus, na manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate, seng dong ujung ni harajaonNi. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na mapansing anjaha postus. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob mate, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma kuria. Salom. Tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i hurianta. Na parlobei, sermon lokal. Sermon lokal bani ari Selasa tanggal 18 Mei, iadongkon pukul 19 WIB melalui Zoom. Dob ai PA seksi inang. PA seksi inang iadongkon bani hari Rabu tanggal 19 Mei pukul 19 WIB. Dob ai jadwal ibadah tatap muka. Ibadah tatap muka Minggu tanggal 16 Mei pagi, HBN Lamsia domma salosei. Dob ai Minggu, parmingguan bani tanggal 16 Mei, ai ma sonari, na mangihuti sektor 1 pakon sektor 3. Dob ai parmingguan bani tanggal 23 Mei, ai ma sektor 2 pakon sektor 4. Partonggoan keluarga. Partonggoan rumah tangga gabungan ari Jumat tanggal 21 Mei 2021, na manjabui sektor 2 ai ma keluarga Samas Johnson Damanik boru Saragih. Iharapkon haganup jemaat hadir bani partonggoan gabungan ai melalui Zoom. Dob ai ibadah sekolah minggu dan katekisasi. Katekisasi CD. Kelas kecil pukul 8 sampai pukul 9.30, kelas besar pukul 9.30 sampai jam 11, marguru pukul 17 sampai selesai melalui Zoom. Dob ai jadwal latihan singer. Setiap hari Sabtu, iadonghon do latihan singer dimulai pukul 16 WIB di gereja. Dob ai, nongkan ai adong hatadingan partonggoan keluarga na mangidangi. Na mangidangi ambilan ai ma pendeta, agenda Sintua Muden Damanik, doding Samas Nelliwati Surbakti, mambasa parmahan keluarga Samas Janson Damanik, tonggo pangapition Inang Milda Gultom, tonggo suhut keluarga Samas Janson Damanik. Na mangihut ibadah Paskah anak sekolah minggu difabel GKPS se-Distrik 7 tahun 2021. Pada hari ini, iadongkon do ibadah Paskah humbani anak-anak sekolah minggu, Minggu Difabel GKPS se-Distrik 7 dengan tema Menjadi Saksi Kristus. Pada hari Minggu ini tanggal 16 Mei 2021 dimulai pukul 13 WIB sampai selesai melalui live streaming Zoom. Diharapkan orang tua dan anak sekolah minggu difabel supaya bergabung di ibadah tersebut. Na mangihut pesta sekolah minggu GKPS. Bani ari Minggu tanggal 23 Mei 2021, ai ma pesta sekolah minggu GKPS na ilaksanahon bani ibadah Minggu. Halani ai, na mangidangi bani ari Minggu on, tanggal 23 Mei 2021, ai ma pengurus pakon sekolah, guru sekolah minggu do na mangidangi. Janah bahenon do homa piga-piga lomba, ai ma peragaan busana, menyanyi, menari, bercerita marbahasa Simalungun, dear ase ipaingat hita niombahta halani pengumpulan foto video itutup sadari on pukul 15 WIB. Na mangihut pembinaan Majelis Saresort Cikoko. Pada hari Sabtu tanggal 22 Mei 2021 akan diadakan pembinaan Majelis Saresort Cikoko, Samas, Sintua, ketua-ketua seksi, kategorial, lingkup jemaat dan resort. Dan resort juga guru-guru sekolah minggu yang akan dilaksanakan secara virtual. Dimulai pukul 10 sampai pukul 17 WIB. Diharapkan semua majelis, ketua seksi, dan guru-guru sekolah minggu GKPS Jemaat Cijantung ikut bergabung di acara tersebut. Na mangihut seksi Bapa Resort, pembekalan dan penelaahan Alkitab, seksi Bapa Saresort Cikoko pada hari ini tanggal 16 Mei 2021 dengan tema Otoritas Gereja dengan narasumber Pendeta Jameldin Sipayung, dimulai pukul 19 WIB melalui Zoom. Diharapkan seluruh anggota seksi Bapa ikut bergabung di acara tersebut. Kemudian periodisasi lansia se-Resort Cikoko diadakan pada hari Senin tanggal 17 Mei 2021 mulai pukul 16 WIB sampai selesai melalui Zoom. Kemudian warta keuangan. Warta keuangan Jemaat GKPS Cijantung, kas jemaat kita saldo awal pada tahun 2021 19.576.273. Pemasukan 8.578.750, pengeluaran 2.090.500, dan saldo akhir 26.064.523. Kas pusat. Kas pusat saldo awal 2.942.000, pemasukan 3.013.250, dan saldo akhirnya 5.955.250. Jadi, total kas kuria kita sampai saat ini, saldo awal 133.148.221, pemasukan 20.077.000, pengeluaran 4.535.500, dan saldo akhir sekarang 148.689.721. Demikian warta jemaat. Terima kasih. Paima mananggar hata ni Naibata, marhitei ambilan na pinadas ni Bapa Pandetata, mandoding hita hubani Haleluya nomor 137, ayat 1 das hubani ayat 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Selamat hari Minggu ma, Bapa Inang. Ambilan malas ni uhur banta sadari on, bani minggunta sadari on humbani Masmur. Buka hita Alkitabta, Bibelta, untuk menerima firman Tuhan dari Masmur Pasalmen. Pasalmen bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 6. Masmur 1 ayat 1 sampai ayat yang ke-6. Saya membaca bani bahasa Simalungun, sonon ma hata ni Tuhanta isuratkon ijai. Hatuahon ni halak parpintor ampa hamagouan ni halak parjahat. Martuah ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardosa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak siparesai. Tapi titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni. Sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala na hinorjahonni manjadi do. Seng sonai anggo halak parjahat, tapi songon lapa-lapa hinabangkon ni logou do sidea. Halani ai, seng tahan halak parjahat i lobei ni paruhuman, sonai homa pardosa ibagas humpulan ni halak parpintor. Ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Paima ijalo hita hata ni Tuhan on, dodingkon hita Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Bapa inang jemaat Tuhan ibagas harosuh ni Tuhanta. Kita bebas menentukan pilihan kita. Soal banyak hal, adong do hamerdekaon bamu laho manotapkon isi kehidupanmu. Bagi anak Tuhan, kemerdekaan na ibere Naibata justru harus dipakaikan sesuai dengan apa yang Allah inginkan. Coba cek hita lobei. Lebih nyaman mana jam tidur orang yang benar dengan orang yang tidak benar? Halak na mangkorjahon na madear, renges do modom. Tapi orang yang melakukan kesalahan, mangkorjahon horja na hurang patut, sekalipun persoalan kesalahan yang dia lakukan belum diketahui oleh orang, tapi hatinya pasti memberikan sada pertimbangan tentang apa yang sudah dilakukannya. Anak Tuhan memang harus berani menentukan pilihan terbaiknya. Ai ma ase anggo i tongah-tongah ni halak na jahat, kalau dia sungguh anak Tuhan, dia akan tetap menampilkan adegan kebaikan bagi kehidupannya. Lang boi halak Kristen menganut nilai dunia, artinya nilai yang tidak disukai Tuhan, sekalipun dia dikepung, dikelilingi orang-orang yang salah. Hubaen contoh ni sonon. Sahalak inang yang tidak mau mangkata-hatai halak, age pe ikelilingi inang na mangkata-hatai, kalau dia memang sudah milik anak Tuhan, lang ra bani menjadi tipe ni sada inang songon na legan na mangkata-hatai ai. Ise do na manontuhon isi ni hidupmu? Ise do na manontuhon Warna ni kehidupanmu, ambilanta sadari on mangkatahon, pemazmur mengatakan bahwa karena aku anak Tuhan, aku tidak akan mau bergabung, lang bangku bersekutu, aku tidak mau membiarkan diriku menjadi bahagian dari mereka yang tidak berjalan pada jalan Tuhan. Ra do kaget kita, anggo dong halak na bujur, tapi karena dia bersekutu dengan halak na legan, warna kebaikan itu pudar, tapi justru muncul warna baru, warna yang tidak menyenangkan orang lain, lang homa menyenangkan Tuhan. Bapa Inang, hari ini teks kita sihol mangkatahon, orang benar itu akan selalu benar menurut Tuhan. Iparayak do hasintongan songon harosuh ni Tuhan. Memang sonari i tongah-tongah ni dunia on ge, Bapa Inang, banyak orang benar tidak mendapat apa-apa. Pendeta, anggo benar lalap kita, aha pe lang banta? Halani sonari i tongah-tongah ni dunia on, halak na lang sintong pe, boi do manjalo buei tumang parhara-parhara na pasonangkon pargoluhonni. Tapi apakah kita masih berkomitmen seperti apa yang diungkapkan pemazmur on? Anggo ahu lang bangku marsaor pakon sidea na lang mardalan bani dalan ni Naibata, na lang mardalan bani dalan harosuh ni Naibata. Ai ma sihatahon nongkan ai, gati do tarik-menarik ibagas kehidupan on. Jadi anggo ro gati ni hita, frekuensinya makin tinggi, boleh pengaruh dari perilaku orang gabe perilaku baru bani kehidupanta. Ai ma ase anggo hita nasiam bapa pakon inang, halani domma anak ni Naibata hita, ibotoh hita, ahu maningon mardalan bani dalan ni Tuhan Naibata. Hari ini firman Tuhan mengatakan bahwa berkat bagi orang baik, berkat bagi orang benar, pasti akan selalu berbeda dengan, ai ma nongkan ai, berkat bani halak na jahat. Bayangkan, katanya orang fasik itu, lang ubah ni bana songon lapa-lapa. Naha ma, rohkonsi logou, mintor magou. Tapi orang benar itu, dia bak seperti ai ma hayu i topi ni bah mardalan ai. Marbuah tong jenges bana bani panorangni anjaha bulungni pe lang melus homa age aha na terjadi i tongah-tongah ni ai ma proses kehidupan ni hayu ai. Menjadi orang benar memang mungkin tidak menguntungkan ihatahon hita. Tapi ahu sihol mangkatahon bapa pakon inang, waktu kita memilih menjadi pribadi yang benar, bahwa kita sungguh-sungguh sedang mempersiapkan bukan hanya masa hidup sekarang kita, tapi masa hidup depan kita sesuai dengan aha na iharosuhkon Tuhan. Ai payah do mengubah sesuatu na salah, kan payah do mengubah ai. Tapi anak Tuhan ningku harus berani mengubah itu. Anggo hubaen contoh ni sonon, ahu termasuk pribadi yang nggak bisa mengkontrol selera, aha do, selera. Anggo baru bosur pe ahu mangan, tapi anggo dong kuidah konsi halak, alo, panggang ai ge, lang tarhorom ahu be. Akhirni, boi do lang baik ai bani kehidupanku. Sehingga ningku nongkan ai, mengontrol diri itu penting. Anggo pajumpah hita pakon halak na legan, jangan biarkan warna yang salah itu menjadi milikmu. Tetaplah engkau menjadi milik Tuhan itu. Ulang iahap ham, rugi ham. Bapa Inang, firman Tuhan hari ini mengatakan tidak ada ruginya mengerjakan yang benar. Lang adong rugimu mangkorjahon na sintong. Bahkan martuah do hita, berbahagia do hita, anggo hita barani mamilih songon hata ni parpasalmen, berjalan bani jalan Tuhan. Ai mase anggo halak na benar hape, sampai pada anggo banta istilah parroh ni Tuhan ai, lang adong biarni. Bani penghakiman paruhuman ni Tuhan ai, orang benar nggak ada takutnya. Orang benar nggak ada takutnya. Tapi anggo halak na salah, porsaya ma ham ai, adong do banggal biarni, anggo masuk ma hubani ari paruhuman ni Tuhan ai. Ai mase anggo hita namin na martumpu i gareja on, kurianta na i Cijantung on, ya, doa kita jangan ada yang takut lah hari penghakiman itu. Ari paruhuman ni Naibata, karena kita semua memilih menjadi pribadi yang melakukan segala yang diinginkan Tuhan bani hari-hari kehidupanta. Lang ra hita bermain curang, tidak pernah kita melanggar firman, tidak mau kita menyakiti orang, tidak mau kita melukai hati Tuhan, tidak mau kita sembrono dalam segala hal. Setiap kalimat bicara kita selalu menyenangkan Tuhan, setiap kata yang terucap dari mulut kita memuliakan Allah. Apalagi yang mau kita takutkan? Seng dong sibiarhonon anggo domma sonai goluhta. Ai mase huhatahon nongkan, anggo benar do hita, nggak ada hal yang dapat mempengaruhi kita, membuat kita takut bani kehidupanta on, nasiam bapa pakon inang jemaat Tuhan. Mulailah songon parpasalmen on, selalu paham menempatkan hidup dan dirinya di mana. Anggo anak ni Tuhan do ham, mengerti do ham menempatkon dirimu ija. Kalau kita anak Tuhan, kita mengerti standar Tuhan itu apa. Anggo idahonmu do ham orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan, nggak mungkin juga lah kita berfoya-foya pada segala apa yang tidak dikehendaki Tuhan. Menjadi orang baik ai perlu do. Menjadi halak na bujur ai perlu do. Paling tidak itu dikenal orang dari diri kita. Ai mase nantuari kan adong marga Sinaga ai na marujung goluh ai kan? Kan semua pada menangis do kan? Menangis do ganupan jolma. Ya, halani haganupan halak memberikan kesan positif dia atau tentang dia di sepanjang kehidupannya. Halani lang ongga bana manggoluh mamikiri dirini. Hari-harinya tidak pernah dilewatkan hanya untuk memikirkan tentang dia. Bahkan acap kali dia harus meninggalkan keluargani, manadingkon boruni ai. Untuk apa? Untuk terlibat memikirkan orang lain. Apalagi yang dia takutkan dalam hidup. Saya tidak mengatakan bahwa dialah segalanya, tapi yang saya mau katakan adalah, ai ma hape halak na pintor, ai ma hape halak na benar, orang yang berorientasi pada kehendak Tuhan. Buei do halak hape na tariluh, na tartangis, sanggah duka ai terjadi bani kehidupanni. On ma hape halak na pintor ai. Tapi pendeta, belum tentu juga kalau aku melakukan kebaikan, aku diingat orang lain. Iya, bisa. Anda melakukan kebaikan boleh tidak diingat orang lain. Tapi aningon dong keyakinan bamu, sanggah ihorjahon ham na madear, Tuhan akan mengingat tentang kita. Amin. Ija do rahanan idingat Tuhan atap lang idingat Tuhan. Ai mase huhatahon sonon, bagi kumpulan orang-orang yang jahat, bagi kumpulan orang-orang yang tidak benar, setiap kita melakukan satu peristiwa yang tidak benar, maka mereka, pelaku-pelaku ketidakbenaran itu, akan selalu menyenangi apa yang kita kerjakan. Songon na gati huhatahon sonon, anggo i piga-piga tempat, gati do sonai, Bapa Inang. Siapa pendeta yang baik sama mereka? Kalau mereka yang senang minum tuak, pendeta yang baik bagi mereka kalau pendeta itu mau minum tuak. Kan ai do? Ise do pandita na bujur bani halak on? Anggo sidea marosuh mandoding-doding, anggo pandita ra martumpu ijai, ai ma pandita. Boi do sonai. Lalu kesenangan itu bukan lagi ditentukan standar, tapi sudah ditentukan oleh selera. Ai mase anggo hita hape, waktu kita memutuskan baik, belum tentu orang semua mendukung ham. Banyak orang bisa marah, banyak orang bisa kecewa, banyak orang bisa tidak setuju dengan apa yang kita lakukan. Ai mase orang fasik, pencemooh-pencemooh on, senang sekali mereka melihat kekurangan yang ada pada diri orang yang belajar untuk benar. Kapan lagi kita mau belajar benar, Bapak Inang, kalau bukan mulai sekarang? Kapan lagi kita belajar pintor i lobei ni Naibata kalau kita nggak mulai dari sekarang? Bayangkon ham, kalau kita terlambat memulai yang baik itu, kerugiannya bukan hanya pada orang, tapi terutama kerugian itu ada pada diri kita. Nasiam bapa pakon inang, jemaat na hinaholongan haganup. Memulai yang baik, kita harus berani. Melakukan yang baik, yang benar, kita harus benar-benar setia ijai. Lang boi soh kebenaran humbani warna ni kehidupanta on. Termasuk rumah tangga kita, haruslah rumah tangga yang benar-benar melakukan senantiasa kebaikan yang disukai Tuhan. Saya mau katakan, anggo bujur ham songon hatangkai, boi do halak terganggu. Ketika ham memilih yang benar, boleh Anda berkurang. Lang adong temanmu be. Boi do moru temanmu halani horjahon ham na benar. Boi do tambah bilangan ni jolma na lang marosuh bamu anggo na benar ihorjahon ham. Boi do. Makanya dihatahon nongkan ai, tapi ai ma keputusanta. Keputusan hidup kita adalah menyenangkan Tuhan bani segala peristiwa ni kehidupanta. Lang boi hita melawan harosuh ni Tuhan ai bani kehidupanta. Anggo Tuhan mangkatahon hita mardalan hujai, kita memang harus berjalan ke sana. Tidak boleh justru kita memutar arah kehidupanta. Karena Tuhan tidak menyuruh kita bani arah na salah ai. Tuhan menyuruh kita bani arah na benar. Ai mase anggo hatahon nongkan ai, dong pe humbanta na lape ra memberikan dirinya untuk jalan Tuhan, nini uhurhu kerugian itu uhuman ni Naibata ai paimahon haganup hita na salah menentukan arah ni kehidupanta. Jadi anggo boi gabe halak na pintor on ma hita tene, lang songon judul ni perikop on, hamagoan ni halak parjahat. Ternyata memang kejahatan itu akan lenyap pada waktunya. Tapi yang benar itu, ronsi antigan pe lang tarkubur hasintongan hapintoron ai. Sebab apa? Hapintoron itu akan tetap menjadi identitas ai ma humbani kehidupan na ibere Naibata hu tongah-tongahta haganupan. Menjadi orang na pintor, Bapa Inang, sekali lagi inilah tujuan kehidupan kita. Baik kita ma on gabe warna ni kehidupanta. Jangan bermain-main dengan hidup yang diberikan Tuhan bagimu. Jangan bermain-main dengan panorang na ibere Naibata bamu. Berikanlah bobot kualitas hidup dari kehidupan dan waktu yang Allah anugerahkan bani kehidupanta on. Ai ma hatahon bani nasiam, au baru mengalami sada peristiwa na menyedihkon huahapkon. Kebetulan kami keluarga bertemu i Sumatera piga-piga waktu na lewat. Lalu pada malam hari Sabtu, malam Minggu, kami masih bervideo-video call. Ai do, marvideo call do anakmi. Bahkan siang sebelum malam, ya, yang saya katakan itu, sompat pe mar, aha do goranni ai, kasih-kasih komentar di kolom Facebook, ya. Pakon keluarga nami, adong inang amboru nami, gitu. Tapi 2.30 subuh ari Minggu, domma roh use video call bannami, tapi video call ai dari keluarga lah. Kalau inang amboru yang saya katakan itu sudah terbujur kaku, domma marujung goluhni. Kelihatan Songon na nongkan ai pe na marbual-bual ia i, kan sonai do. Hape domma gabe santabi banta, domma gabe bangkei. Jadi kehidupan on sonai ma hape proses ai. Memang na do ningku ai, adong do sonon, Bapa Inang. Ada orang jahat, sangat jahat, menjahati semua orang, merugikan semua orang, selalu mengutamakan kepentingannya, tidak terlalu peduli pada perasaan orang lain, tidak peduli pada hati orang lain, tidak peduli pada, katakanlah, kedamaian bani halak na legan, atap naha do ai. Bisa pula hidupnya tarpasu-pasu tong, ganjang, koma murni. Coba, ada orang salah, tapi usianya panjang. Berkat hidupnya luar biasa. Tapi dong koma halak ibotoh kita bujur, selalu mendengarkan firman, membaca firman, menerapkan firman. Tapi kita tahu bagaimana pergumulannya cukup berat. Ia borit-boritan, keluargani mengalami banyak persoalan. Kadang-kadang anggo ididah kita on, itu menjadi alat bukti bagi kita, rasanya apa yang dikatakan firman ini tidak benar. Lang ai do. Kalau memang katanya orang benar selalu berbahagia, kenapa justru sampel yang kita katakan itu tidak demikian? Boi do keadaan na sonon mempengaruhi ham, mempengaruhi cara pandang kita tentang arti bahagia sebagai orang yang benar. Tapi nini uhurhu nasiam bapa pakon inang, anggo dong pe sisonai ai i tonga-tonga ni kehidupanta, porsaya ma ham, anggo lang na sintong-sintong ibagas hapintoron bana, i tonga-tonga ni ai ma paruhuman ni Naibata ai, dia akan kehilangan segala kesukaan, segala kegembiraan, segala kegirangan ai hun tonga-tonga ni kehidupanni. Ai mase anggo age pe manaron hape halak na porsaya, age pe lang mintor bebas halak na porsaya, lape mintor jumpah tuah ataupun kebahagiaan sebagaimana dikatakan pemazmur. Orang yang percaya itu akan selalu memilih untuk berjalan pada jalan Tuhan. Jadi torus ham ma mardalan bani dalan ni Tuhan on. Memang ningku nongkan ai gangguan boi selalu menghampiri kehidupanmu. Ulang ma, ulang ma, umrah, tadingkon ma dalan ni Tuhan in. Lalap do dalan ni Tuhan on, ai sonon do dalan ni Tuhan on. Boi gabe terganggu cara pandangta pasal kehidupan na iharosuhkon Tuhan. Tapi ai ma ningku nongkan ai, sekuat apapun iblis itu berbisik, sekuat apapun pengalaman realitas itu mengajak kita untuk keluar dari jalannya Tuhan, ulang ra ham. Sebab hapintoranmu ai anggo torus konsisten ijai, nini uhurhu, bamu do iondoskon Naibata, ai ma pasu-pasu na gokan dear manginggoti bani pargoluhonta. Jadi lang pala aha hita, lang pala aha do goranni ai, lang pala ragu hita, lang pala curiga hita, benar sajalah. Anggo dong ijin tumpuan-tumpuan na lang songon harosuh ni Tuhan, lebih bagus kita berani katakan tidak, tinggalkan saja, Bapa Inang, daripada kita pun akan menjadi bahagian dari kumpulan orang yang salah itu. Ai ma sihatahon nongkan ai, bahat, pabahat ham kawan-kawanmu. Karena itu ada ungkapan orang luar kan mengatakan seperti itu. Orang benar itu akan dikenal juga dari siapa-siapa teman-temannya. Dong do sonai ungkapan dah. Anggo halak na tongon ai hape, teman-temannya juga orang yang tongon kok. Tapi anggo lang tipologi manusia na tongon ai hita, sembrono do ai ma ruang pertemanan persahabatanta. Lang sonai do. Ia, au dokah ma au mar-Facebook, sonari mulai ma au lang marosuh mar-Facebook, jarang ma au mar-Facebook. Ia. Jadi mulai sapari au mar-Facebook, pada awal-awalnya otik pe lang mansensor au. Gitu ya. Waktu awal-awal saya punya akun, udah belasan tahun lalu lah itu. Asal dong mangindo pertemanan, hukonfirmasi do tong ai. Sonari on lang bangku be. Asal dong halak mangindo pertemanan, hupareksa ma lobei. Ise ia, ai kadang-kadang na jahat pe mangindo pertemanan do. Ai ongga do tarbador au homa. Facebookku mangirim foto-foto na salah bani halak. Ongga do ibajak homa akun Facebookku. Haganup menyukai na salah-salah. Mulai humbani goyang Dewi Persik. Dihut ma au ibagas ai. Jadi ingkon kalak ma au ai, lang on do. Jadi humbani akun Facebook pe tarbotoh do halak na tongon pakon na lang tongon, na berguna pakon na lang berguna. Ai ma ase sonari adong halak mangkatahon, piga do ibotoh ham kebutuhan ni hidup selama ini? Berapa kebutuhan hidup? Na pertama aha do kebutuhan? Primer, lang ai do? Kedua, sekunder. Patoluhon, tersier. Paopatkon, on ma sonari na bahat. Primer, sekunder, aha do, tersier, aha do? Tersier, paopatkon na sonari na paling gawat, pamer. Ase ada ni kudokan ai, ruang Facebook tapi orang benar, benar-benar itu. Sitongon-sitongon do ai. Jadi ai do ni kudokan ai, orientasi kita untuk apa? Anggo haganup orientasita untuk kebenaran, kita tidak mau memberikan diri kita, perangkat-perangkat tentang diri kita untuk sesuatu na lang ai ma perlu tumang bani kehidupanta on. Jadi pilihlah tetap untuk gabe halak parpintor songon ambilan on. Parpintor itu nggak pernah hilang itu, porsaya ma ham ai. Tapi anggo nini ambilanta on, ia halak parjahat, magou do, lenyap do. Karena itu, au mangkatahon sonon, soal hidup kita nggak tahu berapa lama ya Bapak Inang. Tapi saya mau katakan begini, tolong tinggalkan satu atau dua hal kebaikan yang akan selalu diingat orang. Mulailah untuk jangan bermain-main. Coba tinggalkan satu atau dua kebaikan yang akan dikenang, diingat oleh orang, sekalipun kita mungkin sudah tidak ada, tapi kebaikan itu menyatakan bahwa kita pernah ada. Baik kita GAG, baik kita, anggo boi misalnya satu saja kebaikan kita, coba kita semua yang di gereja ini atau di Cijantung ini, satu saja kebaikan kita di sepanjang hidup. Kalau misalnya statistik kita ada 320 jiwa misalnya i Cijantung on, maka ada 320 kebaikan. Boleh saja jenis kebaikan itu sama. Aku sama dengan bapa on, bapa on dos pakon inang an, kebaikan bentuknya nggak soal. Tapi kebaikan itu harus benar-benar luar biasa bani kehidupanta on. Lalu ketika kita tidak ada, orang ingat, ai ma kebaikan yang pernah kita lakukan dalam kehidupan on. Jadi waktu au vikar, sada do kebaikanku na paling menonjol. Waktu aku vikar, itu dikenang orang. Satu kebaikanku yang paling menonjol waktu aku vikar, aku tidak pernah masak. Jadi tahan do au hu juma-juma ni kuria laho martoloh mangan. Iya, gaji humbani GKPS panorang ai 199.000. Bayangkan 199.000 pada waktu itu belanja seorang pendeta vikar. Lalu saya tahan ke rumah-rumah, ai ma hu juma ai. Jadi kan sodap do hape anggo halak Simalungun on. Anggo roh hape au misalni hu juma ni inang boru Tondang on contohni, ra do hape marcerita inang boru Tondang on hubani bapa Sitopu an. Contoh do on. Ia roh da ba vikar ai hu jumangku da ba nini. Jadi pajumpah ma au pakon bapa Sitopu on contohni, ih, vikar baru dari ladang si anu ya, kapan ke ladangku nini. Kan hupaima ma ai. Ya aku pun sudah lama menunggu itu kan. Roh ma tong ahu hujai, siap mangan ahu, satongah jam siap mangan, ya parmisi ma mulak. Ahu pe bosur, sidea pe sonang. Ai do, jadi ciri khasku do ai. Na huju. Sonari dah kam dok posi markeluarga, lang be homa. Lang be. Tapi apa ciri khas kita? Saya tidak mungkin bisa melakukan kebaikan pada semua orang. Tapi ombok pernahlah saya katakan begini. Kalau adalah satu orang saudaramu atau orang lain, karena perbuatan baikmu, dia pernah menangis sembari berdoa mengingat Tuhan, tanpa dia memberitahukan kepada kita, alangkah berbahagianya kita. Coba bayangkan. Dan coba bayangkan bagaimana karena kita, karena sikap kita, ada orang menangis dan terluka. Bayangkan kalau seorang menangis karena ulah perbuatan kita, lalu dia bercerita kepada keluarganya, "Mase tangis kam, Inang? Sakit hatiku karena si anu sudah menjengkali hidup kita." Dan coba bayangkan satu keburukan yang kita lakukan itu, itu menjadi ingatan yang kuat bagi generasinya. Makanya saya katakan, setiap satu yang baik, isi jantung do hita mangkorjahon na benar, tapi ada orang Sukabumi yang mendengar itu pun bisa mengucap syukur pada Tuhan. Ai ma ngeri ni kebaikan on. Makani ulang putus kebaikan on. Ulang putus kebaikan on. Lang boi berpura-pura. Saya sudah katakan permisi dari awal, saya bukan pendeta yang senang memakai dasi. Sampai sekarang nasiam kan tidak pernah melihat saya pakai dasi, kan? Kenapa? Karena itu bukan pas bakku. Nggak salah. Saya tidak terganggu melihat orang pakai dasi. Saya nggak terganggu. Bahkan ketika saya melihat sintua saya waktu di desa melayani, dia diberikan oleh niombah ni hangkota dasi kupu-kupu, saya senang saja melihatnya. Nggak terganggu saya. Tapi jangan dia memaksa saya harus pakai dasi. Ai ma ise dah kam ningku nongkan ai, satu kebaikan on hape, kalau bisa kita lakukan ini. Lalu bayangkan kalau satu kebaikan per bulan kita lakukan, berarti ada 12 bulan, 12 kebaikan kita lakukan per tahun. Lalu kalau kita hidup 60 tahun, kalikan saja 12 kali 60, berapa kebaikan yang kita lakukan. Tapi anggo ibaen kam negatifnya ai, Anda melakukan satu sisi yang tidak menyenangkan Tuhan, tidak menyenangkan orang satu per bulan. Anda hidup 80 tahun, kalikanlah 12 kali 80. Itulah jumlah. Ai ma ise hatahon lang boi berpura-pura halak na pintor. Halak na pintor akan betul-betul iya. Makanya tidak ada basa-basi orang parpintor. Dia akan selalu menampilkan apa adanya, sebab dia bertanggung jawab pada Tuhan. Banyak orang, dia punya seni mengelola hidupnya di hadapan orang. Tapi apakah dia berani mempertanggungjawabkan hidupnya pada Tuhan? Belum tentu, Bapak Inang. Karena itu bukan hanya orang yang mengenal kita baik, tapi yang terutama Tuhan pun mengenal sisi kebaikan kita. Kalau Tuhan mengenal sisi kebaikan itu, tidak ada lagi yang mau kita takutkan dalam kehidupan on. Das hubani ari simagira ai pe lang ongga mabiar hita. Halani ai, jangan tiru orang fasik. Orang fasik itu hanya sama seperti apa? Lapa-lapa. Rohkonsi logou, habang, magou ma haganupan on. Jejak orang jahat itu tidak pernah menjadi teladan bagi kita. Tapi jejak orang baik akan senantiasa menjadi teladan yang harus ditiru, icontoh halak na legan bani kehidupan on. Dunia sekarang, salinari hupaingat, banyak sekarang arti kebenaran bagi banyak orang sekarang banyak yang relatif. Tapi bagi anak Tuhan, kebenaran tidak pernah relatif. Mutlak do bani anak ni Naibata hasintongan. Ai ma anggo lang boi sonon, dia tidak akan melakukan itu, ada atau tidak ada orang. Sebab bagi dia, kebenaran Tuhan adalah kebenaran yang selalu diperhatikan. Ididah Naibata do ai bani ganup panorang humbani kehidupanta. Ai ma hubaen pengalamanku bani nasiam, bahat do bapa santabi hita on, lang ongga benar hubani parinangonni. Bapa ini selalu bisa merekayasa perjalananni. Bahat do bapa boi mambaen, aha do goranni, alur hidupni tidak seperti biasani. Ai mase sonari mulai ma lang tarbahen ai kan. Apalagi dob konsi dong video call. Parinangon na bergaya detektif. Salisap 5 menit akan video call bapa on. Sahali hita mangkorjahon pangoto-otoi, porsaya ma ham ai. Ronsi saterusni ma hita icurigai. Ai mase huhatahon nongkan ai, jadilah benar. Jadilah benar. Halak na benar, dilihat atau tidak dilihat, termasuk keluarganya pun, tidak menaruh rasa curiga terhadap dia. Marbeda do na benar salinari pakon na pura-pura benar. Halani ai hubanta ganupan, goluhmu akan dipertanggungjawabkan pada Tuhan bila waktunya tiba. Goluhmu akan salinari dinyatakan bila masanya Tuhan akan tiba. Bayangkon ham ma holi anggo iputar ma kaleidoskop kehidupanmu ai. Iputar Tuhan ma holi ai. Wah, taridah ma aha na haganup ihorjahon hita sadokah goluhta. Karena itu, berbenahlah. Jadilah menjadi perilaku halak parpintor on. Kendalikan dirimu dan kemudikan dirimu. Dan mulailah mengemudikan pikiranmu. Mulailah mengemudikan hatimu. Jangan biarkan pikiran dan hati dipenuhi oleh kendali na negatif, na salah, na boi mambahen hita keluar dari apa yang diinginkan Tuhan di sepanjang kehidupanta. Halani ai, dodingkon hita ma dodingta laho mangalo-alo hata ni Tuhan on, sebab kita sudah berjanji pada Tuhan, aku akan sama seperti pemazmur, Tuhan. Aku tidak mau memilih jalan ni sidea halak na jahat, tapi hapintoronmu ma gabe harosuhku bani pardalananku. Hatamu ale Tuhan ondos ma bai uhurhon. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, domma ipasingat hatamu hanami, ase hanami boi gabe halak parpintor na selalu berusaha melakukan kebenaran firman Tuhan, maka kami harus mulai mengubah kebiasaan kami, Tuhan. Paturut Ham ma hatamu tongtong gabe onjolan ni ganup goluh nami. Halani ai totap ma hanami Bapa, manggoluh ibagas hatamu. Ulang ipaturut Ham gogoh ni dunia on, gogoh ni sibolis parjahat ronsi gogoh ni haganup halak na lang manggoluh ibagas rosuh ni uhurmu, mangganggu konsentrasi nami manggoluh ibagas Ham. Kami harus tetap fokus, Bapa, sebab kami sudah punya tujuan hidup. Tuhan sudah menyelamatkan hanami. Halani ai gabe halak na pintor ma hanami ibagas harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma kuriamu GKPS Cijantung on, haganup keluarga pribadi, rumah tangga, mamfokuskon goluh ni sidea untuk mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Berkatilah setiap pekerjaan dari keluarga, dari rumah tangga ni jemaatmu on, Tuhan. Ase bani haganup segala pengalaman ni kehidupan nami, lang hanami on mangasangkon gogoh pikiran habotohon nami, tapi tetap merendahkan hati kami, membiarkan kuasa Tuhan memberkati kami. Pasu-pasu Ham ma dakdanak na maposo, bapa inang das hubani haganup orang tua nami na lansia, age na dob mabalu pe ipasu-pasu Ham. Pasu-pasu Ham haganupan age parhorja i tonga-tonga ni kuriamu. Bahen Ham hanami tongtong gabe sipambalosi Tuhan, ase boi hanami mardalan totap bani dalan na hinarosuhkonmu bannami. Ham Tuhan Bapa nami, pasu-pasu Ham ma haganup kuriamu. Na dob homa age itambahkon Ham umur bani sidea, bani minggu na dob ilopusi hanami. Pasu-pasu Ham ma sidea Tuhan bani usia na itambahkon Ham, ase lambin tarpasu-pasu ibagas Ham. Reka Imelda Saragih, Mariana Damanik, Tri Saragih, Ardo Munte, Rene Gracia Damanik, Nyonya Lersiana Purba, Bapa Jan Rudi Haloho, Sintua John Hartman Sinaga, Rumintang boru Siaen, Eri Sanjaya, Devi Afriani Sipayung, Beril Absalom Simamora, Chandra Sinaga, Joyce Ruth Fenisia Saragih. Ibere Ham umur na baru bani sidea. Itu berkat anugerah Tuhan. Maka pekerjaan kami age sidea haganup bani syukur atas pertambahan usia akan semakin memfokuskan arah hidup seturut dengan apa yang Tuhan kehendaki. Berkatilah mereka, berkatilah perjalanan hidup ke depan, berkatilah juga kehidupan masa depan ni sidea. Apapun yang akan masih mereka lalui, Tuhan bekerja, Tuhan berkarya, anjaha Ham menolong haganup bani kesulitan-kesulitan na terjadi i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Tetap kami juga berdoa, Tuhan, bagaimana agar kesembuhan na humbamu tetap terjadi i tongah-tongah ni hasoman nami, pagori ni kuriamu na torus mangindohon homa, ase boi totap Tuhan memberikan pemulihan kekuatan untuk sidea haganupan. Keluarga Bapa Sintua Betelman Purba pe lambin ipamalum Ham, Eduardo Abednego Hutapea pe semakin Tuhan pulihkan, anjaha poso uhur nami ganup tambar na jinalo ni sidea adalah alat kuasa Tuhan untuk lebih papodaskon proses hamalumon ai dompak sidea. Sonai tongtong age na hinaholongan ni uhur nami, Bapa Pandita Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Bapa Sintua Jidin Sinaga, Inang Deminar boru Tanjung, sintua nami Sintua Lumbang Sitopu, Sintua Rizwan Simanjorang, sintua nami Sintua Muden Damanik, Bapa Obero Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Bapa Sintua Riden Sipayung, ase lambin tongon-tongon pulih ma haganupan sidea Tuhan. Sabar sidea, ai do pangarapan nami, sonai keluarga haganup, tongtong gabe hasoman na mangkasomani, na mambere gogoh, anjaha na mambere hadameon hasabaron na humbamu, dompak ganup hasoman na tinonggohon nami ijon. Age keluarga Bapa Sintua Nehen Munte, tarapoh ma sidea, ipargogohi Ham ma sidea, bani duka na ialami, alani ai pos uhur nami, marhorja do Ham Tuhan, laho mamasu-masu sidea. Nah, pos uhur nami bani na dob mulak pe sidea ke hu Jakarta on, kuasa idop ni uhur na humbamu tongtong homa na mangkasomani mambere gogoh bani pargoluhon ni sidea. Martonggo totap hanami hubani na hinaholongan nami Ami Saragih Tuhan, totap do hanami manonggohon bani haganup pergumulan na terjadi ope bani goluhni. Tuhan akan terus menyatakan kuasa-Mu. Kami sudah melihat kuasa Tuhan, sekalipun mungkin kami belum melihat apa yang kami harapkan. Tuhan tidak pernah salah melakukan apa-apa bagi kami. Halani ai hubani bapa pakon inang, Ase kuatkon Ham tongtong sidea, ase pori sonaha pe ope na hinaholongan nami Ami Saragih ijon, Tuhan akan terus juga memberikan cinta kasih sayang untuk kehidupan ni. Ase homa Andre Tondang pe boi tambah bijak, tambah mandiri, sebagaimana doa-doa yang selalu disampaikan, dimohonkan pada Tuhan. Ase pos uhur nami Bapa, ipasu-pasu Ham homa Andre Tondang na hinaholongan-Mu, na hinaholongan ni uhur nami riap ijon. Ai ma pangarapan nami Tuhan, lape salosei pandemi Covid on hun tongah-tongah ni dunia on, age hun tongah-tongah ni bangsa nami on. Kami tahu ekses na luar biasa pangkorhon ni bani kuria-Mu. Tapi karena kami punya Tuhan yang akan terus meneguhkan, menguatkan, memasu-masu kehidupan nami, maka kami doakan seluruh jemaat Tuhan untuk senantiasa kuat halani keadaan na terjadi bani panorang sonari on. Berkatilah kami yang boleh datang ke rumah ibadah-Mu bani sadari on, mulak pe holi hanami tongtong ibagas pasu-pasu na humba-Mu. Ham ma tongtong na mangkasomani, Ham tongtong na manjagai, janah Ham tongtong homa na mambere gogoh, sonaha ase hanami totap boi ibagas panramotion-Mu bani ganup pargoluhon nami. Pasu-pasu Ham tongtong age pelayanan multimedia ijon, GKPS Cijantung on, ase totap sehati sepikir dan mereka dapat melakukan tugas pelayanan ini secara baik, sebab apa yang mereka lakukan murni semata-mata untuk hormat kemuliaan Tuhan. Terima kasih untuk kami yang boleh beribadah, yang boleh melayani. Kiranya Tuhan akan semakin memberkati kehidupan nami. Ai ma pangarapan nami hu Bamu Bapa, ondos ma hu tangan-Mu hanami pakon kuria-Mu pakon ganup keluarga nami. Bahkan untuk memasuki hari yang baru, minggu yang baru bani ari patar, damai Tuhan akan menenteramkan kehidupan kami untuk terus percaya Tuhan akan menjaga, memelihara kami. Ibagas Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Sihol ma hita patumpu galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tonduy daging uhur kan? Tonduy daging uhur. Angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombu bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilio isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, ranting ni do hita on hajojor. Holong ma Jesus ulang Ham pandung, ase tabu ma Ibana. Ase riap ma haganup hita jongjong, laho manutup ibadahta bani siang ni ari on. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu, goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu, bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ulang bai na sangkot, sai Bamu ma i, ingon gok Bamu ma au hiutkon. Ase saut martuah anjaha Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron, jolom bani hata ni Tuhan sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu do mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom. Horas. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Pakon salam sehat ma homa hubanta haganup. Sonai age kuria ni Tuhan na mandihuti ibadahta sadari on hun rumahta bei melalui media live streaming, pakon kuria ni Tuhan na mandihuti kebaktian ibadahta sadari on tatap muka i gedung gereja on, khususni sektor 1 pakon sektor 3. Age pe adong kuria ni Tuhan humbani sektor na legan tene. Sahali nari salam sehat ma hubanta haganupan. Tarima kasih ma hubani Tuhanta na dob mambere panorang na jenges hubanta, boi hita mandihuti ibadahta sadari on, janah dear mardalan. Sai marsangap ma goran ni Tuhan, janah tarpasu-pasu ma hita haganupan. Adong piga-piga hal na sihol ipadas hanami, songon penegasan dassa, halani minggu na roh, iadongkon do panorangni ai ma pesta sekolah minggu. Jadi adong do piga-piga kegiatan na sihol sibahenon anak sekolah mingguta. Jadi halani ai ipadas hanami ma panorang on, ase marsahap ma nasiam pengurus sekolah minggu bani kuriata on. Shalom buat kita semua. Buat kepada semua anggota jemaat GKPS Cijantung, buat orang tua kami, Bapak Inang, buat na maposo, kami dari pengurus dan guru sekolah minggu ingin memberitahukan bahwa pada hari Minggu tanggal 23 Mei 2021 adalah pesta sekolah minggu, di mana yang akan menghidangi adalah pengurus dan guru sekolah minggu. Jadi kami dari pengurus dan guru sekolah minggu ingin mengadakan pencarian dana, karena ini kesempatan kami untuk mencari dana, karena selama 2 tahun ini di masa pandemi ini kami juga mengalami kesulitan dalam pencarian dana di pesta sekolah minggu yang biasanya sering kami adakan melalui lelang. Jadi kami ingin mengadakan toktok riap dari masing-masing keluarga minimal 100.000. Kemarin kami sudah mencoba berkomunikasi dengan PHMJ untuk mengadakan toktok riap. Jadi kami mengharapkan kepada orang tua kami, kepada juga na maposo yang mungkin memang sudah mempunyai pendapatan untuk membantu kami dalam mengisi kas sekolah minggu untuk kegiatan-kegiatan kami dalam 1 tahun. Itu aja dari kami, dukung kami dalam pesta sekolah minggu, begitu juga kepada orang tua kami yang ada di gereja ini dan ada yang di rumah, untuk bisa mengajak adik-adik sekolah minggu dalam mengikuti lomba yang sudah kami adakan dan ditutup pada pukul 3 sore. Masih ada kesempatan untuk mengumpulkannya ya adik-adik. Jadi kakak harapkan semua partisipasi adik-adik sekolah minggu untuk mengikuti lomba yang sudah diberikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ya, jadi hubani hita kuria ni Tuhan na adong i gedung gereja on pakon kuria ni Tuhan na mandihuti kebaktian hun rumah melalui live streaming. Songon na dob ihatahon pengurus sekolah minggu, jadi memang age pe dalam situasi pandemi on, icoba sidea do naha ase ulang holang, ulang lang adong acara pesta sekolah minggu. Jadi dengan upaya ni sidea ibaen do acara songon perlombaan-perlombaan. Na mangihut soal dana. Husungkun nongkan bendahara atap sidea langsung, kira-kira kas ni sidea 6,7 juta dassa tading. Jadi niuruh nami, hanami PMJ majelis mengimbau hubanta ganup, songon na ihatahon ni pengurus nongkan, martoktok riap 100.000 minimal per keluarga, minimal anggo boi, anggo adong penghasilan na lobih boi do itambahi hita. Ase dukung hita ma anak sekolah mingguta tene bani kuria on. Sonai ma, tarima kasih ma hubani nasiam pengurus. Na mangihut, tarima kasih ihatahon hanami bani na malayani sadari on, bani pandita nami, tarima kasih pandita, na dob padaskon ambilan na madear i tongah-tongah ni kuriata sadari on, sonai age hasoman majelis na malayani sadari on, sonai age par keyboard, main keyboard, Sintua Elda Sipayung pakon song leader seksi bapa. Jadi istimewa do song leader sadari on, kebaktian pagi lansia sidea do song leader, pakon siang jam 11 sidea do song leader. Malas uhur, tetap semangat. Jadi terakhir, paima marsalam hita, songon na dob ibotoh hita bani 3 minggu na salpu, domma itingtingkon sada keluarga, ai ma keluarga anak nami, Michael Sinaga pakon boru Lingga, halani bani panorang tingting ai lang boi sidea roh, jadi panorang on ma sidea boi roh, ase hubani keluarga Michael Sinaga pakon boru Lingga, ase hu lobei on ma nasiam. Ya. Pakon hasoman majelis, hujon ma hita, ase salam hita kuriata. Sombubayak dos nami bani Tuhan, seng dong ilioi sarihon toto. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hagolom. Jolom ma Jesus ulang ham mandurung, ase tabur marbuah na ramot. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Nai do.